Betemu baru enggau aku William Lanya. Sekali tu aku deka nusika kita jerita pemerinsa idup kitai maya dipegai Jepang. Aku nemu ba sekula dini kita diau nya mayuh bulih jerita utai tu ari orang ke tuai-tuai ke dulu ari kitai. Tang enda salah meh aku ngena awak tu deka nusi kita ngenang pemerinsa lebuh maya dipegai Jepang maya kelia. Sebedau aku nusi utai tu, aku minta ampun Angka pansik aku tu bisi besibil tauka beterubuk tauka enda nyentuk laban tu nitihka pansik aku tanya aku ngagai sida ke tuai-tuai tang aku enggai enda nusi ngambi bala ke dudi nemu pemerinsa. Jaman dipegai sida Jepang lebuh nya. Tang ukai maksud aku tu nyerungkai mantai ke iya tang ngambi ke bekal sida ke dudi. Ari penemu sida ke tuai, laban utai tu udah chukup lama, semina deka ngenang ngambika bala ke dudi nemu bekeni utai nya ke amat tang sida udah bulih aba pelajar sida. Bala sida tentu udah bulih ba sekula tauka ba iya ke bukai. Maya taun 1941, kitai benung dipegai bansa orang kulit burak. Kulit burak tu bereti nya benung dipegai Belanda. Udu pemedih kitai lebuh maya nya ke dipegai Belanda. Pegai kulit burak nya kurang kumbai orang kulit putih suba. Pia ku sida ke tuai-tuai nusi. Ukai semina negeri aja aba negeri aja maksud aku tu. Ngerampit ngagai menua pesisir chukup merinsa maya nya. Utai nadai ke bisi iya nya kebuah bala bangat begedi meda Jepang. Tanchut, baju, utai ke dempa lebih agi laban nya ditekat bala Jepang enggau sida iya merinsa bala kitai. Kena tanggal 19 Disember 1941, terubah iya Jepang datai di kuta Pontianak ke diatu. Ketuai sida, Hitoshi Imamura ngena bilun semilan iti Enda chechamang lalu ngebom kota Pontianak pas hari hari Jumat orang sembahyang. Kenu ku sida ka ngebom merga uhh merkas tauka pos-pos Jepang, pos-pos Belanda. Tang utai nya salah tuju tebom ke rumah penuduk. Rumah sekula sereta rumah endur orang sembahyang lalu enda kena rumah bala kulit putih tauka Belanda maya nya. Ngasai baka nya, Belanda pen ngerarika diri sereta nunu pos. tauka gudang diri empu enggai ke dikena Jepang iya nya ke dikumbai sida Belanda taktik bumi angus Belanda nyerahka tampa berita sida nyau rari ke babas tauka ke ulu sungai. Taun 1942, Jepang sigi nguasa Kota Pontianak sereta masuk ngagai menua pesisir di Kalimantan Barat. Rayat sereta tua-tuai kitai Dayak begulai enggau semua penembah sigi ka nitih ke penemu Jepang sereta sepakat nulung Jepang tauka nyaup Jepang ngelaban Belanda laban ngasaika pemerinsa jamah Belanda. Jepang ngaga janji enggau kitai sereta ngaku diri menyadi tuai deka ngibun bansa kitai enggau manah. Mula iya amat manah. Udah nya nyau pedih agi ari dipegai Belanda. Ga ka nyentuk ke diatu dikesema ke sida kitai menua baka janji Jepang. Rari ke pendam ku kitai Iban nya tetemu ke sungkup. Rari ke bangkai ke tempu ke mua harimau. Tang terubah iya, kitai disuruh Jepang senendan enggau Saibudan nya belajar sekulah Jepang. Gaya nya sigi sekulah sida ngambi kitai nitih ke penemu Jepang dan nulung Jepang. Bansa kitai amat terasai jamah janji Jepang laban mulai iya manah tang lama kelama nyau enda sebaka enggau janji mula. Rencana Jepang enda ulih bejalai enggau manah nitihka penemu iya tauka peneka sida Jepang enggau ngumuk penuh orang Dayak. China, Melayu, bala penembah semua iya ke dichuriga iya ngelaban sida. Masyarakat ke disuruh meri asil menua baka asil umai, sida ke ngiga emas baka tambang, kayu, semua utai nya mesti pulai ke Jepang kena iya ngulihka mudal ngadu ke ngambi iya lebih kuat agi ngadu ke. Politik Jepang ke ngelaban kitai. Semua orang kitai Melayu Cina gaga sida iya kumbai sida Remusa. Remusa tu kumbai orang kereja paksa. Kereja untuk Jepang, pemakai garam nadai endur ngiga bisi pun rega nya mar digaga Jepang enda ulih beli kitai. Semua orang indu dara Cina, Melayu sereta Dayak diambi Jepang pinjau sida kena sida. Menu uhh bini enda lama bereti bini pinjau meh ku ti Iban udah dipinjau nya leka ke iya bisi mega ke dibunuh Jepang. Maya nya pengidup kitai menua sigi asai dikumbai orang diatu ti bisi nyu bisi agama tu baka alam neraka. Laban ke angkat. udu merinsa. Selutan Pontianak nembung ke semua tukuh sereta penembah bebaik besaup ngelaban Jepang. Tang sayau empai sempat ngelaban Jepang, udah Jepang udah nemu laban dua iko sida ke betembung madah ke Jepang nya kumbai orang nama ko kitai Iban tu duko mata bayau makai kiba makai kanan bah. Jepang pin laban jako ke ditusi seduai dijagong-jagong iya enda baka ka ba rapat nya. Jepang pin lalu pedih ati. Nama deh Jepang laban ke pedih ati tadi. Semua orang ke betembung nya, iya ke dibai Sultan betembung nya diambi Jepang magang. Bisi ditangkap iya ba rumah, bisi diambi belah jalai, dini betemu sigi diambi iya semua. Jepang, Sultan Sharif Al-Qadri enggau keluarga iya dibunuh piak mega Pengiran Adipati Sultan Sharif Ahmed ii laban iya ke agi belajar idup bedau idup iya tu bedau belajar ba menua Belanda. Dua taun udah nya baru iya pulai. Pengudah nya bisi utai ke nyelai agi nyadi laban Jepang tu sigi amat pedih ati. Lima iku pegawai bank Pontianak dibunuh ba Pelabuhan Sanghi, Sanghi ke diatu nya meh, diatu bedau meh Sanghi nya nyadi pelabuhan. Disuruh tuntun semua orang iya ke bisi di Pontianak. Nama kebuah ngambi sida nya takut? Sida lima iko nya sigi dipantap Jepang ngena semurai pala iya ngetik kai ke da. Bisi ke enda iya ke putus nya labuh ba lanting nya ditendang Jepang nya enggau Jepang ngenggap kitai maya nya. Sapa enda takut ti digaga baka nya tunduk enggai enda tunduk ke Jepang. Pengudah pengudah nya, bala Jepang munuh bala ke baum sereta pegawai bank empai puas sida lalu ngumpulka semua tuai-tuai Dayak, Melayu, Cina, Penembah, semua orang ke bisi sereta. Pintar tauka pandai dikumpul ke Jepang magang, dibai Jepang ngena siti terak tutup ngena kain biru nya ke kumbai terak betutup kain biru. Diangkut Jepang ngena utai nya. Sida ke dangkut nya, mata sida iya sigi disenggabung tutup magang. Sida nya dibai ngagai siti menua, menua nya bekau orang ke ngali emas nya jaman kelia. Datai sida di endur nya, sida iya disuruh ngali lubang kediri, enti udah tembu lalu di au dipumpung Jepang, dipanjung Jepang ngena semurai siku-siku sida iya ditetak Jepang ngena semurai udah sida iya ngali lubang. Menua tu dikumbai orang menua Manur ke diatu. Nyentuk ke diatu. Padang ke endur Jepang munuh sida nya. Enda ditumbuh rumput, kayu sereta utai bukai bedau baka padang magang. Pemayuh bala ke dibunuh Jepang ba mandor nya bisi penyampau 21,030 iku mensia. Orang ke dibunuh nya ukai orang sebarang, orang tuai-tuai, orang ke bisi penemu, orang ke dangkut Jepang ke dicuriga Jepang ngelaban sida. Ba Manur, bisi ditemu orang bisi 10 bengkah pendam, pendam satu sampai 10. Pendam satu sampai semilan nya endur sida iya nyimpan orang ke biasa, orang ke nadai tentu kumbai sida enda penemu nama ditaruh sida ba pendam iya ke satu sampai semilan. Tang yang ke siti nya endur raja sida. Pendam iya ke 10 nya endur orang ke amat benama dan utai nya ke nyelai digaga Jepang. Pendam nya lalu digali sida sereta sida mindah ke tulang bala ke dikubur ba kubur ke 10 tetemu ke bangkai agi nyeruga enda but dua iko siko indu siko laki seduai nya tubuh iya penuh jamah perengka orang kelia baka duit pirak mega. Kitai enda meh nemu nama kebuah pengelama nya digali orang utai nya enda enda buat bereti sida nya sigi bisi utai. Sampai ke diatu utai ke nyelai nyadi ba kumbai orang pendam diatu kumbai orang makam ba mandor. Enti maya malam selalu ninga utai ke memunyi dia. Diatu dikumbai orang makam Juang Mandor. Jalai nya jalai ke Sebayan pia mah ke kira munyi iya. Makam Juang Mandor diresemika ulih siku gubernur ke bedama Kadarisno. Nya kebuah lebuh maya tanggal 28 Juni, Orang Kalimantan Barat ngitang benira setengah tiang ari Berkabung Masyarakat Kelebar ngingatka bala ke dibunuh bala Jepang maya nya suba. Bisi siku Dayak ke pemadu pemadu pemerani iya. Maya nya nama iya ke dikumbai orang Pang Suma. Iya nguluka bala besepakat besaup ngelaban Jepang. Pang Suma mai bala kayau anak ngelaban Jepang sida iya munuh beberapa iku tuai Jepang sereta kemendan Jepang baka ke baka. Kaisi Nagatani, ketuai Jepang nya pun dibunuh sida. Nya kebuah ba Kalimantan Barat tu agi mayuh orang ke nyimpan baka semurai, meja batu nya dirampas sida ari Jepang laban bisi Jepang iya kalah. Tang semua mega nguluka bala ngalahka pos besai Jepang. Rat bendar sida bulih bala Jepang sereta bulih pepasan baka meja batu, semurai, bisi mega sida iya bulih utai ke bukai, utai ke dikembuan. Jepang. Bilik orang iya ke agi ngembuan tu nya, nya ke pugu berani jaman kelia. Beberapa iti yang ke dikenang orang iya ke temu aku ulih ku mansik ba sida. Menua ke diserang iya ke dalah ke Pang Suma tu, Pang Suma tu sigi orang Dayak iya ke berani, iya ke bekulit. Dan enda takut kurang ngelaban secara besai angka enda berani laban senapang kitai semina duko enggau sangkup jaman kelia. Menua ke dalah ke iya baka Sekubing ba menua Labai, Balai Sepua ba Ketapang, Sungai Kunyit ba Meliau. Sangau sereta ba Landak pia mega ba Sambas laban Pengiran Pangsuma tu mayuh bala iya mai ukai semina Dayak aja, Melayu, Cina, Dayak iya ke debai iya nyerang. Bala kaban semua. Kira aku tu meh cherita aku tusi pemerinsa maya idup lebuh maya dipegai pemerintah Jepang kelia. Tang aku ukai nyerungkai ukai mantai laban diatu kita nyudah bekereja udah kerejasama enggau Jepang utai nya semina ke pengingat ke bala ke dudi. Orang ke belajar tentu belajar ba sekula bisi nemu sejarah utai ke baka tu pemerinsa dipegai Jepang. Aku minta ampun ngagai kita, kitai sebuat angka utai tu tusi aku enda nyentuk tauka nyawa aku enda nampak didinga kita tang aku enggai enda nusi ke tu laban tu sigi sejarah patut dikenang kitai. Udah tu ila aku bisi agi ngenang pemerinsa kitai di menua pesisir lebih agi di Kapuas Hulu maya dipegai Jepang. Nya lain agi nya sigi ku uhh sigi uhh kitai Iban iya ke ngelaban Jepang maya nya. Kira aku angkat tu dulu yang ku tusi nganti maya bukai aku nampung iya baru. Baru enggau aku ba channel YouTube William Lanyak. Aku meri besai terima kasih ngagai bala kitai sebuah iya ke udah nemuai ngagai bilik aku. Lebih agi ngagai bala iya ke udah mantu aku, iya ke udah subscribe, like sereta ngumen dan nge-share ke utai ke ditusi aku tu ngagai bala.